МахӀар йоӀ маре яхале, цо ала дезаш ду шена хӀун еза. ЙоӀ маре яхале, царна юкъара никахь дуй иза, иза кхочушдалле, масалана, цо шена езарг олуш ду махӀаран. Иза ду махӀар. Амма цхьа нускал арадоккхучу хенахь луш йолу копейкаш хуьлийла уьш, я цхьа тайп-тайпана цхьа нехан Ӏадаташкахь лелаш долу хӀума, иза махӀар юкъа догӀуш дац. Амма махӀар йоӀа шайна билгал яьккхина йолу хӀума ю-кх иза, масалан, хуьлийла иза дашо хӀуманах цхьаъ хуьлийла иза, я ахчанах дерг хуьлийла иза. Иза ма гуттар а боккхал йиш йолуш бу и махӀар. Делахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и махӀар суннатехь вайн деанарг хезнарг хӀун ду иза, цара махӀар атта деш хилар, дукха даздеш ца хилар. ТӀаккха и махӀар цо суна ца хаьа билгалдина ца хилла техьа, и никахь далле. Амма никахь динчул тӀаьхьа, валлаху аӀлам, цунна бакъо ю аьлла хета суна иза. Делахь и никахь нийса ду иза, ша и никахь нийса ду. МахӀар хилар иза ваджиб дац, я рукн яц иза никахь нийса хиларна, я харц хиларна бохуш долу хӀуманна юкъахь. ТӀаккха и ша реза валахьа, и что, если он согласен платить боху? Если он согласен платить, пусть он платит. Нагахь санна реза валахьа, дӀаделлачхьана дӀадолуш ду-кх иза. Цуьнан хӀусамненан хир ду-кх и ахча, дуьйцу, нахана луш ма дац вай.